ainoastaan sitten, kun tulee matkalaiset. Sitten hymy hyytyy. No nyt seuraa sitten stipendien jako. Ja me aiomme tehdä nyt niin, vai miten me tehdään? Aiomme sinä oppia. Voidaan tehdä niin, että huoneessa lukee stipendien saajien nimiä. Jaetaan, stipendien saajia on nyt aika paljon, jaetaan sillä tavalla, että aina yhden stipendin antajan antamat stipendin saajat tulee yhdellä kerralla tänne lavalle ja saatte minulta tämän kirjekuoren ja sitten voitte jäädä tänne lavalle ja sitten annetaan lopuksi aplodit kaikille. Sitten taas seuraava ryhmä tänne. Så ni får stanna här, ni får gå härifrån mig och stanna här kvar på scenen och sedan applåderar vi i slutet. Ja, bra. Och vi börjar ha upp skärmen där så får vi börja på. Det där första fonden, och det ska jag passa på att säga att vi är oerhört tacksamma för de pengar som vi kan dela ut här idag. Det kommer bland annat från Jakobstads Orkesterfond, som är en fond instiftat av staden Jakobstad. Sen har vi Lions Club, olika Lions Club som jag kommer att nämna närmare sen därifrån. Och det här är ju jätteroligt för oss att kunna dela ut åt elever som har varit faktiskt duktiga. Och allra först ska jag nämna då Petersarven orkesterrahaston saajia. Och ensinnäkin, no me jaetaan noin 7 000 euroa, eli aika tukeva rahasumma. Och vi börjar med första Joosikollegio, Pietarsaaren seudun musiikkiopiston Joosikollegio, joka ajo hankkia 2, mikä siinä lukee, 1/4 kokoisen sellon. Ja Junior Big Bang tulee saamaan yhteistyöprojekti Oplakonsalatoran Big Bangin kanssa. Och sen har vi också Jakobstads Sinfonietta som kommer att få en ruskgammal musikvecka. Och Puupuhallin kollegio tarvii oboen hankinta. Alkoi semmoisen tehdä. Och så har vi då kanske det som är intressantast för oss elever, det är Jakobstads musikinstitut som enligt tradition får en summa att dela ut. Och det ska vi börja med nu. Så nu börjar jag räkna upp namn. Eli nyt tulee sitten ne oppilaat lavalle, jonka mä pyydän ja sitten saatte Marjukalta sitten kirjeen. Gosudar Aleksei Heval. Ja tähän tulee. Ja me annetaan apuolet ihan viimeiseksi sitten. Se auttaa meitä vähän edetä. Korol Aleksei Heval. Så har vi Lovisa Back. Sen har vi Selva-grupp, Selva-ryhmä, joka lienee johtaja täällä. Vai tulisiko sieltä joku? Niin, hienoa. Varmaan takahuoneessa. Okei. Dragspelsorkestern, Mia Vilnesen, backstage eller? Tässä on edustaja, hyvä mainita. Här kommer orkesterns representanter, vi spelar helt otroligt fint där just. Sen har vi Ida-Lina. Nej, ja, tack. Ida-Lina Koskenranta. Det kan ju passa på att säga här att vi som får i den här fonden så på ett eller annat sätt varit med och utveckla orkesterverksamheten i Jakobstad. Och sen har vi Anton Lönnqvist. Johan Snelman. Lina Svensson. Hanne Suunila. Olibi Mitsa, Alexei Heval. Maria, Alexei Heval. Oli aukeaa. Till sist har vi Liina Forsman som vann, eller fick stipendium av en speciell orsak. Hon vann någonting som vi kallar för konsertpasstävlingen, joka oli eka vuosin mukana. Eli laskettiin monta kertaa käynyt konsertissa, ja se, joka on käynyt eniten, voittaa. Eli se on nyt sitten tällä kertaa Liina Forsman. Se var alltså Liina Forsman som gick på de mesta konserter. Jag vet inte hur många gånger du har varit. Saatte mennä istumaan. Jatketaan tätä työtä. Sen har vi Lions Club nu Karleby Elavor. Och Lions Club nu Karleby.